Arkadaşlar herkesin hatırlayacağım. Daha doğrusu bir kişi görmüş ama slime tarifi vermiştiniz size. O slime tarifini göstereceğim şimdi. Çok güzel oldu. Şeyle oynayacağım. Bekle. Kamerayı düz çevireceğim. Duydun mu? Slime tarifi başarılı. Ben böyle çok slime yapacağım. Evet, yeni bir şey keşfetmiş olduk. Neyse ben bu kalemimi yeter. Çok da sıyırmak istemiyorum. Çünkü hemen koymak istiyorum. Buzlukta bir sonrakinde buzlukta bekleteceğim. Bakalım ne olacak. Bu arada buzdolabının alt kısmında tutun. Üst kısmında olunca donuyor. Çok kötü olur. Bye.